Nai di hing khe hi taoh Jangput bini atokrai. Atokrai se hi, bo khe atokrai khuksom, bo khe atokrai khukcha. Nrao si khna. Ano bo ye, nuhsing phai sing di. YB bai kauma salai nai uchih ha. Bo khe nuhsing, YB le, are changma khe bung sa ang se tong tong bo ye. YB tini nung ro bo Kairing yo tongmo kman bo ye ma tong sa. Bo Kairing khe chini Hojagri hing khe chung taoh bai 33 tomo ong ha. Khe chung je zaga wo chung Hojagri khe ou, chini char nouh, abo chung Kairing nouh le tang ou, kma mi khe bo khe chini chini no chung khe BSku ni chung culture tuinai rao bo ye, hing khe chini Hojagri baoh ye no chung bo tanglai ou, hing khe char nouh khe no, hing khe ro wo khe, chini je guest phainai rao, phathar ni phainai rao pho nang ni Bru ni nouh breng tong hing ye bo Kairing no khe tang ye ma phnuh ou, hing khe brang hah ye naiphai ou, hing khe ro wo khe chini guest rao nai ye nai, hing khe brang ni bo ye bo kamsoih rao kma rao sa zai khe tong se, hing khe bo khe kamsoih mai tang, hing khe taoh khe bo khe ang khe fix khe khaoh mi, kma khe soih ri nai khe khaukchui mi hing ye. Soih mai ou, bo khe, aibi soih nai bo khe waiha solar khe kai khe bo khe hung tong dei tha pho kamsoih mai tang no, jang khe bo dei khe kamsoih mai tang khe. Khraoh khe nai ste hi, aibi rung phigramo se, chungmo pho juda se aibi khe. Taoh ni chrai rao khe kamsoih mai tang soih rung ya, bo ang khrouh rung phai khlouh pai se hing pai tong, gonna khai sing se hing tong, are pho chini ksung ksung wo chung soihsa phaimo le kamsoih mai tang se, bo khe kla rung se, arpho chini broi rao le bo dei khe le soih ya, khe broi rao ni pho ang soih rung ou, arpho broi rao le taoh khe slah ya khong tong mi, khe bo khe kla rao ni bo ye khe tong, khe bo taoh kamsoih mai tang soih pho phnuh le phnuh mai ou, bo nang joto nai tong di. Nailai tong dei, aibi taoh bung le pura khe khasa sa khe rung tong se, sahka ni brouh mde rung mjam de ha ta. Arpho bung le Agartala se tong pho. Are sa ou. Culture tuinai rao bai brang le Agartala se. Arpho ang taoh wo dora dosi khe soih ye phnuh nai. Bo khe broi rao na? Broi rao ya, kla rao se. Kamsoih mai tang soihmo se bo le. Bo khe khe ye soih lo. Aibi nung le brekhe rungphi bo dei rao khe, bini kla rao pho se rungphi ya ong tong nang thing yo. Culture tui tongmo ba khe ang pho boro Hojagri wo je BSku bai je samung tang ye tongmo baluh phi ha. Ang prai 6-7 bosor, hing khe taoh wo mchi tre bosi tham ni ano daityo podo ri phi ha, hing khe women secretary wo ma tong ou. Khe tong ni tong ni khe joto chini Bru ni kaima, chongma, chama, noma, hing khe chuama pah se chung, culture no chung tui ye tongmo ba chini BSku rao khe chung bo chini culture se. Joto chini Bru ni taohmung, chongmung, chumung, abo rao ni pho pah no chung tui tongmo bo ye, hing khe ano ang pho houhgra rao bai tong di tong di pure pure rung ya. Khe taoh khe houhgra rao bai tong di tong di ang pho no rung tha na. Aibi emne, nouh rao le, kma nung taoh wo pot rao khe tong, ma kam? O, ang emne le business se khe ou, hing khe aini ri dukan tong ou. Hing khe apho sudu aini Agartala no tong ou ri dukan, hing khe available bo dei ma kamsoih pho mai nai, hing khe rsa pho mai nai, hing khe tong ou, bo khe ang aro Agartala wo tong ou, nai bru. Hing khe bo le hing khe, machine bai taohmo de na nung yak bai taohmo de? Bo le yak bai taohmo ya, machine bai taohmo se, kma hing khe yak bai to chung kari mai ya ba, hing khe bini jati ni bo le pah zaga wo program rao thanng khe chaohsa ye thanng ba. Akhe hing khe ang pho keha women secretary ye samung tang tongmo ba, je chini Bru suh no le ang kamsoih kaha de, mane thuhri mai no, rsa kaha de thuhri mai no hing ye ang chesta khe no, bo ni khe ang tang ye tong ou, khe kutai taoh brouh bai aini thing yo available mai ou, abo khe aini, dukan khe Likchongmoni ST Cooperation Market wo, aro wo culture ni je phanaima le ang keha no pha tong ou, kutai taoh brouh, kamsoih, rnai, naikchor, naikchaoh, culture ni. Khna khna aibi bai je chini Bru culture ba chini dress no hingmai ya, chini kutai hingmo, hing khe nini bodeima, kamsoih hingmo lamai ou aibi bai, Agartala wo thanng ye bung bai, contact number pho khemai ou aibi bai nini brekhe ma mul lanai, mul pho tong ou bini dogan yo ang thanngmai ya, jephuh he thanng ya ang thanngnai, are pho aibi bai nrao krung man baoh ye, aibi nini phone number rao sa sa ye je painai, Agartala rao tong ye si ya khe chini Bru ni kutai rao ba je kamsoih rao lamchu tong pho mai ya khe ong tongnai rao, dai di taoh slah ya rao ong tongnangmo ha, ong si ha hing khe, aibi bai contact khe di, aibi nini number sa ri ri di. Khakchang ha nang no pho bo somo ni baoh ye. Aini mung khe Lili Reang, ang achaimo le Anando Bazar se, Dasda Kanchanpur. Hing khe are pho ang ro Agartala wo, bsa btui pore phai tong Agartala no tong ou. Hing khe aini dukan khe Likchongmoni ST Corporation Market, stall number khe 31, dukan ni mung khe bo Mating hing yag ou. Hing khe aini contact number khe 8787689845. Bo khe aini contact number, hing khe ro phai khe nang kutai taoh bro, kamsoi, rnai, pah no chini Bru ni le mai nai, rang baoh, chondro ha, kma kma bo pho pah no mai ou. Khaksa ha je khe pho nrao no thanng la man baoh ye chini Bru rao je naisao a nuhsao tongnai le, nrao no ma siri phi msa ha, khaksa ha.